Despues di un siman heavy ku hopi kuminda selestial a wòrdu duná na nos for di e buki di Daniel, nos ta drenta un siman nobo pa nos kuminsá ku lèsnan nobo pa e siman aki. Ruman, nos ta kla be. Pero risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce direktamente for di estudionan di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios por reina ku bo na unda ku bo ta. Esei ta nos máksimo deseo. Nos ta drenta e lès ku ta pertenesé na dia djawe, pero manera kustumber nos ta pidi Dios su presensia bai ku nos den e lès. Habri nos mente i kita tur e estorbonan di e dia fe nos mente awor aki i hasi nos sabí i riku den su kosnan. Pa na fin di e lès Ora nos komprendé ke ta komprendible pa nos, nos sali e fonan i kompartié ku tur e otronan. P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. Esei Beibel manda nos hasi, esei nos a hasi tambe. E tèks pawe ta for di konfeshon pa konsolashon. I manera kustumber ora nos kuminsá un lès nobo nos tambe para e para e tèks pa nos duik den dje, enton nos ta haña un bon bista di kiko e lès ta bai, den ki direkshon e lès ta bai. Ta manda nos resa pa e studio di siman aki Daniel nuebe komplet, Jeremias diesun i diesdos i bintinuebe dies. I dos Reinan diesinku te ku diesnuebe, i Mateo sinku diesnuebe, i Santiago sinku dieseis. I un versíkulo di memoria, nos ta bin haña tambe manera ta kustumber e promé lès di siman, un versíkulo pa nos memoris'é i pa e bira parti di nos bida. Esei a wòrdu saká fe Daniel nuebe diesnuebe. E ta bisa, O Señor, tende! O Señor, pordoná! O Señor, skucha i aktua pa bo mes kousa, o mi Dios, no tarda, pasobra bo stat i bo pueblo ta wòrdu yamá na bo nòmber. Ke Daniel nuebe ta kontené un di e orashonnan di mas tremendo di e Beibel. Den momentunan krusial di su bida, Daniel a rekurí na orashon pa asina por dil ku e desafionan ku ta su dilanti. Ora ku Daniel i su koleganan tabata na punto di wòrdu matá pa motibu di un soño misterioso di un rei pagano, e profeta a aserká Dios den orashon. Si ta den Daniel dos. I ora ku e dekreto real a prohibí su petishonnan na kualkier dios sino e rei, Daniel a kontinuá na ofresé su orashon diario den direkshon di Yerusalèm. Esei tabata den Daniel seis. Asina ku ora nos konsiderá e orashon den Daniel nuebe, laga nos kòrda ku e vishon di 2300 atari i meinta den Daniel ocho a hasi impakto tremendamente riba e profeta. Ounke e forma general di e profesia ei a wòrdu spliká, Daniel no por a komprondé e periodo di e tempu transmití dor di e dialogo entre dos ser selestial. Daniel ocho dieskuater ta, 2300 anochi i meinta e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Ta únikamente awor. Den capítulo 9, ku mas lus a wòrdu duna na e profeta. I e biaha aki tambe e ta riba kontesta di orashon ferviente. Lo bon kere, pero esei tabata tur kos di e lès djawe. El a duna un bista, el a pone e fundeshi na lokual ku nos ta bai studia e siman aki. Ok, danki di a repasá e lès huntu ku mi i lokual ku nos a haña awor aki, nos a komprondé ku ora sali afó repartié na tur esnan ku ta den nesesidat. Ami a hasi mi parti, ruman, mi ta spera ku tambe abo tambe lo hasi bo parti. Si bo no por hasi el, si bo no por sali afó, share pa otro hendenan tambe por hañ'é. I mañana, mañana, ruman. Mañana tin un otro les, bo por bisa e prome les di siman, ku tekst, su tekst ta sentralidat di Dios su palabra. P'esei ami, Edmond Isidora, a hasi lokual ku Dios a pone na su kurason. Te mañan ku Dios su poder.